shonnan. Bon dia, bon tardi, bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Bon bini den nos programa di deporte di tur dia di siman di djaluna pa djabièrnè mi nos a duna bo informashonnan di deporte i ku bo por konfia la nos pone asina datosnan ku nos tin pa nos kompartí ku bosnan asina. Boris, ke a pasa bo? Boris, kon bo wowonan ta kòrda asina Boris? Ke a pasa Boris? Bisa mi no sin miedu, ke a pasa? Sufri bo ta sufri, doló bo tin? Huh? Shonan Boris ta yora pasobra e no a bira, e no a bai ku nada den aña aki. Real Madrid no a bai ku nèt nèt nada. Lo p'esei Boris ta yora aki den awe. Pasobra ayera tabata ta a lo menos e por a bai kas ku un viktoria den La Liga, pero e no a logra esei tampoko pasobra Barcelona a bira kampion. Saludo pa Kachi Crane, kampion di La Liga. A lo menos esei Barcelona por a bai kuné. Pasobra tur a pèrdè Champions League, Copa del Rey, kiko mas a tin? Tur kon ku ta tin na pèrdè, Barcelona so a bai kas ku La Liga den su man. Esei ta e situashon. Saludo pa Feliciano Piloto, saludo tambe pa nos amiga Erika Incansabel tambe. Asina e manera. Un kos si mi tin bisa bo si Boris apesar ku awa na su wowo, el a traha kòfi pa nos si. El a traha e kòfi pa nos ke mesun sabor, ke mesun smak. Esaki yama Café Boris. Esta boe koffie ta bebe. Shona tremendo amo ta. Nos tabata tin un fin di siman hopi activo tambe cu deporte. Futbol a bin bek. Nan ke nan ta contento cu futbol ta e bek. Ta tin beach tennis. Mira aki preparacionnan pa baseball pony league inter. Di tambe ku tin ku tuma lugá nos ta bin keseinan tambe pa bo sa hopi kos. E notisia ku a hopi atenshon tambe ta asuntu di selekshon di Kòrsou ku nan sponsor, ku entrenador, ku tur. Nos ta bin ku tur eseinan pa bosnan tambe den e parti aki. Nos ta bai ranka sali, nos ta bai ranka sali. Nos ta tira un bishita siman pasá djaweps drentando den fin di siman nos ta bai dal un trip banda di e. E beach tennis course kaminda tabatin un torneo di tennis of mihó bisa kampionato di tennis ku ta tuma lugá. Nos ami ku Boris ta bai dal un buelta i bou nan familiarisá ku e evento riba nos pantayanan di Bos di Boneiru, riba Facebook di Bos di Boneiru, tur e plataformanan ku nos tin bo por mira imágennan di e Kampionato di tènis ku a tuma lugá òf ta tumando lugá pasobra tin mas wega ku ta kos tin torneo tambe ta tin un torneo tambe ku mester a tuma lugá i nos ta keda pendiente pa nos haña e skornan kon e fin di siman a bai ku e parti di beach tènis hopi interesante basta hende ta praktiká nos amigu Sigrel Burnett ku nos tabata tin den programa tambe tabata kompetí den e ranking. Nan ta bisa liga, e champions ota liga, e campeonato di liga caminda e nan tabata participa. Nos a mira nos amigo Rugo semper tambe participa of ta competi, pasobra esei tin, bo ta competi y tambe bo ta participa. Bo comprende? Un di nan dos bo ta scoge tabata interesante e torneo di tennis, campeonato di tennis. Nos a keda pendiente pa nos sa kico tabata e resultadonan di fin di siman. Sigreal lo comparti eseinan cu nos. Y tambe nos ke recorda nos mayornan, manera semper nos ta tin nos amigo Sigreal Bernet den programa siman pasa ke el a papia over di un school di tennis completamente gratis caminda bo por train e muchanan beach tennis, no? Beach tennis. Nos papia, nos corda usa e e nomber beach pa nan sa ta beach tennis cu a tuma luga. Anto tin un skol di beach tennis kaminda bo ta haña Sigrial Bernet mes komo coach, entrenador ta siña bo yu hunga beach tennis. Anto e ta gratis, e dianan tambe bo por tuma kontakto ku nan, bo ta haña sa e dianan ku nan ta duna les di beach tennis tambe. Boris, mi tin ku laga bo wak un video despues pa nos wak ku nos por hinke den dje pa nan sa kiko ta e henter e reglanan i tur e kosnan kiko nan tin tene kuenta kuné ku ta trata di beach tennis. Esei tabata den fin di siman ku tabata tin beach tennis. Preparando shonnan para ketu nos ta bai pa e parti di, e drai propaganda pa mi, drai propaganda. Pony Caribbean Zona Tournament Mustang ta tuma lugá na Boneiru. Esaki ta e pre-mundial ku lo bai tuma lugá na Jossy Boekhoudt i tambe Dudi Josephia Ballpark. E ta bai tuma lugá dia diestres pa diesocho di mei próksimo. E apertura lo ta dia dieskuater di mei. Entrada lo ta tres dòler. E timnan ku lo partisipá ta Kòrsou, Venezuela, Guatemala, Repúblika Dominikana, Panamá, Ecuador, Colombia y naturalmente Boneiru lo tin dos seleccion pa participa den e pre-mundial aki. Tur hende caminda pa Tera Cora paso tei tin beisbol Pony Caribbean Tournament. E tournament di Pony Caribbean cu ta bay tuma lugar na Boneiru. Boso no ta corda un par aña pasa tambe nos a tin un torneo na e E categoria aki, of den e categoria di baseball aki nana, awel e atrobe nos tin e parti aki caminda nos tin nada menos cu un total di uno, dos, tres, cuater, cinco, seis, shete seleccion di diferente di e paisnan cu ta participa. Boneiru tin dos seleccion, nan ta participa den e categoria di hungadornan di Pony, categoria bou di dies aña. Ora bon, e koe aki ta cuminsa, baseball aki ta cuminsa djarason awor, dia diestres, aya na Jossy Boekhoudt Ballpark ta mas Amas Ballpark tambe nan ta cuminsa. Anto e weganan tey, nos keda pa nos haña skema, si e kendenan di Federacion di Baseball y Softball di Boneiru pa cu e parti aki, e ta torneo ta tuma luga di tres Diestres pa diesocho di mei, ke men tin kamin di bai shownan ban apoyá nos muchanan, apoyá tur e muchanan, tur e selekshonnan i espesialmente e dos selekshonnan di Boneiru tambe. Esaki ta e Pony Caribbean Zona Tournament Mustang 2026 pa e kategoria di bou di dies aña. Entrada di e parti di apertura ku lo tuma lugá. Dia dieskuater di mei pa e torneo aki ta tres dòler shownan ban apoyá nos e nenan ban mira tur e mo e e desfile kompleto di tur e selekshonnan e dia aki i duna laga e muchanan sinti nan ku nos ta apresiá e bon trabou ku nan ta kuminsá hasi for di mucha foral den e parti di beisbòl pony. Esei ta loke nos por trese pa bosnan. Esaki ta e Federashon di Beisbòl, Sòftbòl Bonoriano, Pony tambe, e Gobièrnu di Boneiru huntu ku Indebon i Wega di Number di Boneiru. Nan tur huntu ei ku ta hasi esaki posibel, ta invitá tur hende pa ta na e Jossy Boekhout Ballpark i tambe Amas Ballpark. Den e siman ku ta bin ki, òf den e siman, den e siman ku nos ta den ki, djarason awor e ta kuminsá, anto e ta kaba dia diesocho di mei. Esei ta loke ku nos por kompartí ku bosnan. Pa nos sigui, mira ke futbòl ta interesante am. Futbòl ta interesante, tabata tin e siman di tres pa loke ta kaya seis ka tuma lugá. Tabata tin tres partido ku a tuma lugá, tur hende sa ku Vitesse a gana ATC ku skor di seis pa uno. Esei tabata djarason siman pasá. I bo tabata tin djabièrnè un tremendo wega entre Flamingo tambe Vespo ku kaminda tabata ekipo di Vespo ku ta gana di ekipo di Atletico Flamingo. Kos ta interesante pa Vespo. I ayera tambe ta tin otro partido interesante tambe kaminda bo ta bole mira Real Rincon kontra Uruguay sin diskutiblemente Real Rincon ta gana di Uruguay ku skor di tres pa nada. Nos a komprende ku Arton Cecilia hinka dos gol ayera den e wega. Asina tambe el a hasi un un gesto di honor na un kolega di dje tambe, un amigu di nos tambe ku no ta huntu ku nos mas, ku ta señor Albert Santiago, un kolega di Arton, ku no ta huntu ku nos mas ku a bai laga nos den fin di siman, algu ku a dal un shòk, e tabata un shòk hopi duru pa hopi hende ku konosé. Albert Santiago, un deportista ku a yega e militá den Juventus huntu ku su rumannan, e rumannan Santiago i tambe El a milita den Deportivo, tin veterano y tambe hopi bon veterano. Y djasabra ultimo e noticia drenta cu Albert Santiago Chapun no ta hunto cu nos mas tampoco. Ya. Forsa na famianan di Chapun y tambe na tur su amigu, amistadesnan, coleganan, tur cu conoce Chapul. Albert Santiago. En todo caso Real Rincon Arton a demostra bon futbol pa a gana di Uruguay cu score di 3-0. Esey ta nifica cu e standing awor aki despues di tres buelta di Kaya 6 bo tin Real Rincon Imbatibel manera semper. Real Rincon komodamente na promé lugá ku nuebe punto. Averahe di gol ta separá nan for di Vespo ku tambe tin tres wega hungá nuebe punto. Vitesse ta sigui nan ku tres wega hungá seis punto. Despues bo ta Atletico Flamingo ku tres punto, ATC tin sero punto i Uruguay den bòm tambe ku sero punto. E parti di gol ta ku Real Rincon tin un saldo di gol di plus nuebe, Vespo tin un plus kuater, Vitesse tambe ku seis punto, tòg su averahe gol tambe ta bon, nuebe saldo positivo di nuebe. Flamingo si ta pará na un averahe di sero. Nan ta ku nan tres puntonan ei. I bo tin den un zona krítiko ATC ku un saldo di gol negativo di dies. Uruguay mas krítiko ainda ku un saldo di gol di 12. Kòrda shownan kaya seis ta bai dos buèlta. Tin un buèlta mas ku tin ku tuma lugá ku a kuminsá. No, ku ta bai kuminsá djarason aki, no? E di dos buelta supuestamente ta asina ta? No. No, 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 ta di dos buelta ta kuminsá. Tin mas wega ainda, nan falta dos wega mas den e e promé buelta aki. Tur tin falta dos wega mas promé pa nan hunga asina ke mester hunga dos buelta. Kada tim ta hunga en total e dos bueltanan un total di dies wega. Pa nan bai saka e dosnan ku ta keda mas ariba riba e tabla ku na e momentunan aki si buelta kaya seis lo a kaba, Real Rincon i Vespo lo tabata tin ku hunga e final pa loke ta kampeonato di Boneiru. Tur kos ta ei ainda, falta un kantidat di wega ainda mas pa bai, pero e ora bo mira e standing aki bo ta mira kaba kua ta e dos ekiponan ku ta kana bon riba e tabla di posishon. Pa nan kana yega e gran final di kop kampeonato di FFB, Kampeonato Bonoriano. Esei ta loke ku nos tin ku bisa bo. Aya banda tin Kopa FFB tambe ta drei rònt ei. E weganan di Kopa FFB tambe ta kon programá pa sigui otro siman òf e siman aki mes. Segun mi e tin wega e siman aki òf ta e otro siman pa Kopa FFB. Nos amigu Boris ta chèk esei pa nos. Esei ta loke nan nos por kompartí ku bosan pa loke ta futbòl aki na Boneiru. Nos sigui wak shornan bo hopi hende ta sinta wak e wega tristu tristu ayera di Barcelona i tambe Real Madrid. Tristu den sentido ku ya Barcelona ta bon pará, Real Madrid Ta tin un speransa chikitu leu aya cu un victoria pa wak kico por sigui pasa e proximo dia. Anke bo tin cu bisa cu e ta ta impossible pa Real Madrid. Pero ayera Barcelona hungando no cu su estelarnan den cuminsamento a sa di domina e wega completamente cu dos gol fe den trempan ney. Ku a pone ku Barcelona tabata dilanti 2-0 riba ekipo di Real Madrid sin nan estelarnan tur. Yamal no ta den wega, Rafinha no ta den wega, Lewandowski no ta den wega. Despues Lewandowski ku Rafinha drenta den e wega, pero ya e wega ta disidí kaba ora ku e dosnan ki a drenta den e wega. Ku a pone ku Barcelona a bai ku e título di La Liga aya na Spaña. Interesante. Loke no ambe nos por keda riba parti di futbol lokal i tambe laga bisa interinsular tambe nos pone Kòrsou tambe den e teblachi aki ta. Na Kòrsou tambe nos sa ku kaya kaya seis tambe ta tumando lugá aya na Kòrsou. Interesante, nan si ta hungando kaya seis, despues kaya seis, kaya kuater, kaba e dosnan ku ta hunga final. Dikon mi ta papia di esaki un ratu? Pasobra awe na Kòrsou tin e último wega, nan ta hunga un buèlta so na Kòrsou, anto awe tin e último wega pa loke ta kaya seis. Anto e kos ku a hala mi atenshon mashá riba e parti aki ta ku awe si mi no ta si mi no ta herá ta promé biaha na Kòrsou ku nan ta bai hunga tres wega simultáneamente. Anto esei ta bunita pasobra na Kòrsou nan tin kancha, nan tin stadionnan pa nan hasi e parti aki. Anto awe e seis ekiponan ku ta den kaya Den kaya seis, nan tur tres ta bai topa otro awe pa disidí ken ta e kuater ekiponan ku lo bai kaya kuater. I e komunikado aki ta bisa lo siguiente, Awe nochi kaya seis ta yega su final ku tres partido hungando di un forma simultánea Simultáneo, ochor di anochi. Ke men tur e tres partidonan ta bai tuma lugá e mesun orario ku ta ochor di anochi. Despues di e weganan aki, lo sa kua ta e dos ekiponan ku lo kompañá Centro Dominguito i Skèrpènè den kaya kuater mirando ku Dominguito i Skèrpènè ya a klasifiká pa kaya kuater. Jong Holland ku ainda no a logra klasifiká pa kaya kuater, lo topa ku Centro Dominguito ochor di anochi den e stadion Ergilio Hato. Jong Holland ku un empate lo sigurá nan pase pa e siguiente buelta di play-off. Si nan pèrdè mes e ekipo tricolor lo por pasa pero aki mester wak riba saldo di gol i otro resultadonan. Den e otro partido Skerpenè lo enfrentá Jong Colombia. Den stadion Rignald Jean Francisca ku ta pegá ku e stadion di Ergilio Hato. No opstante ku ainda nan tin chèns pa yega kaya kuater, e ta bai bira difísil pa Jong Colombia. Nan mester gana pa diferensia grandi. I alabes mester stèns pa algun resultado kai na nan fabor. Miéntras por último awe den stadion Antonio Trinidad, òf Antonio Trinidad, ayina tambe tin un stadion ku yama Antonio, pero esaki ta Antonio Maduro. Stadion Antonio Maduro, einan tin e partido ku lo tuma lugá tambe ocho or djanochi ku ta Victory Boys kontra Inter Willemstad. Victory Boys mester gana awe pa avansá, miéntras ku Inter Willemstad ku un empate mes ta klasifiká pa kaya kuater. Maginá bo, tres wega, tur tres ta sumamente interesante. Anto si mi no ta erá, mi amigu Ricky Martinez por konfirmá esaki tambe pa nos ku ta promé bia den historia ku den un kampionato weganan ofisial pa kampionato di FFK na Kòrsou, Bo ta haña tres wega ta tuma lugá simultáneamente. Cosa ku ta great, ta bon ku nan dor ku nan tin tres stadion. No, bo comprende? Boris, bo comprende ko? Asina e kos ta. Bo tin, bo tin, bo tin stadion, weganan ta hunga, bo ta hunga hopi wega mes, simultáneamente. Pasobra e stadion ta yena tòg ku hende. O no? Kuantu hende tin den stadion ayera na Rincon? E ta bon bishita e fanaticonan di Real Rincon pa e wak wega? Nan ta tei no? Si, si nan ta biba den Rincon ku tin nada di hasi, a kohe kaminda pa stadion pa nan bai wak wega di nan. Antes Real Rincon ta yena stadion rant rant hom. Uruguay nan tambe ta yena stadion rant rant. Ke men di, nos ta mira ki importante ta pa bo tin un par di, maske na Boneiru dos stadion hom. O no, Boris? Un den kaya nan aki, un na Rincon. Nos tin dos stadion. Pronto nos lo bai tin dos stadion. Nos spera kiko di gobierno, e gobierno o di otro aña, esun di eleccion di otro aña, kiko tin den nan programa. Ora bon shona wak nan, bo ku ta deportista, sigur sigur, wak bon, wak kuai nan ta, ki nan ta bai hasi ku stadion di playa. Esei nos tin ku bisa bo. Entre otro esei ta kaya. Seis aya na Kòrsou, interesante awenochi. Otro parti, atrobe nos keda riba futbòl aki, esaki ta pa trata di Kopa Mundial. Iran lo partisipá den Kopa Mundial pero ta pidi aseptashon di kondishonnan. Anto e ta bisa lo siguiente, Federashon di Futbòl Repúblika Islámiko di Iran, boso tur sa guera entre Merka ku Iran ku tur e partinan aki, kiko esaki ta nifiká? Anto mei mei tambe tin un virus ta drai rond, nos tin tene masha kuenta kuné ke tipo virus ei, e virus nobo ku tin ta drai rond ei, den bai bira un pandemia despues e bira un epidemia, bira pandemia, bira tur e konei, stroba nos di wak mundial. Por aumenta den mundial nei tambe Boris di ku mi. E ta bisa lo siguiente. A konfirmá durante fin di siman ku e selekshon di futbòl di Iran tin planiá pa kompetí den e Mundial di FIFA 2026. Klaramente pasobra nan a klasifiká tòg, pero a bisa ku e ke garantia di e ko-anfitrionnan Merka, Meksiko i Kanada. Meimei di tenshonnan vinkulá ku e konflikto kontinuo den Medio Oriente. E partisipashon di Iran a konfrontá insertidumbre despues di e guera na februari, despues di atakenan militar ku a enbolbí Merka i Israel. E asuntu a intensifiká luna pasá ora outoridatnan kanades a nenga entrada di presidente di federashon Mahdi Tai promé ku e kongreso di FIFA. Kanada a cita su supuesto lasonan entre Tai y e Cuerpo di Guardia Revolucionario Islamico, cu nan a designa como un organisacion terorista na 2024. Papiando cu television estatal iraní, Tai a bisa cu Iran a entrega dies condicion pa asisti na e torneo, buscando garantia riba e trato di su delegacion. E petishonnan ta inkluí garantia ku visa lo wòrdu emití pa hungadornan i personal, ku e bandera i himno nashonal di Iran lo wòrdu respetá i ku medidanan di siguridat fuerte lo ta na figor na aeropuertonan, hotelnan i rutanan di e di pa stadion. Esei ta loke ke e parti aki ta bisa ku Iran Lo partisipá den Kopa Mundial pero bou di sierto kondishonnan. Spera ku tur kos lo sigui bon i p'e kos keda deportivo kaminda Iran ta klasifiká pa Mundial un di es proménan, un di e paisnan promé ka klasifiká pa Mundial 2026. Siguiendo riba parti di Mundial tambe nos tin ku nos hermana Isla. Ta pasa den un situacion ferfele dianan aki, di par di noticianan ke sali na Hulanda ya. Nos a bisa bosnan, wou Hulanda bon. Cu asunto di ken ta DT, ken tin cu bira DT, ken tin cu bay mundial, cu yenco, cu nee. Pero esaki nos ta trate, parti aki ta. Komunikado aki pa Mundial pa e selekshon di Kòrsou ta bisa falta algun siman promé ku Kòrsou hunga su promé partido den e Mundial di futbòl. Esaki te ku algun tempu pasá tabata keda konsiderá komo un lokura pa djis pens'é. Pero ku sakrifisio di hopi durante e último 20 añanan esaki a bira un realidat, e mes union ku a trese nos huntu durante selebrashon di e klasifikashon pa Mundial. Mester mester tei awor mas ku nunka den nos último preparashon pa Mundial. E soño ku durante hopi aña tabata parse algu imposibel, awor aki ta un realidat. Pa e motibu aki pueblo di Kòrsou mester ta enfoká riba djis un kos, kual ta apoyá e selekshon nashonal riba nan kaminda pa Mundial. Esaki no ta solamente futbòl, pero mas bien tokante orguyo nashonal. E forsa di un pais den futbòl no ta solamente serka hungadornan, e ta kuminsá den pueblo i serka fanátikonan. Den e muchanan ku ta grita den stadion mensahenan positivo riba retnan sosial i serka e fanátikonan ku ta kere asta den e momentonan difísil. Ora un pueblo ta uní tras di su selekshon, kosnan spesial por sosodé. Historia di futbòl mundial. a mustra esaki bia tras di biaha. Paisnan chikí a logra kosnan grandi no solamente pa nan talento, pero pasobra nan pueblo tabata sostené nan ku kurason. Pa e motibu ei awor ta tempu pa uni i apoyá selekshon di Kòrsou rumbo pa Mundial. Klaro ku den deporte semper lo tin krítikanan i opinionnan diferente, pero e meta prinsipal mester keda mas grandi ku tur otro kos. Mundial 2026 mester ta prioridat number un. Djis imaginá e momentu ora himno di Kòrsou ta zona dilanti mundu kompletu, ora nos bandera ta riba pantayanan di stadion. E tipo di momentunan aki ta keda grabá den historia di un nashon. Ban uni for di awor pa kuminsá apoyá selekshon di Kòrsou den su próksimo weganan amistoso i despues di Mundial 2026, kuminsando for di 14 di yüni kontra Alemania den Kòrsou su promé wega den Mundial. M'a tuma lesa e komunikado aki dikon mirando ku e situashon kiko a pasa den e último simannan kaminda ku diripiente bo mesa laga mi usa e palabra e infiltrashon di maskara nan ku di maskara bisti di chatigernan kur ku ta drenta den e parti aki. Anto el a kuminsá ku prensa na Hulanda, esei nos tin ku bisa. Anto tur e kos ta ku algun grupo di periodista òf algun grupo ku ta asina serka di e parti di selekshon aki di medianan hulandes a kuminsá pone riba trese dilanti pa asuntu ku dit advocaat tin ku bin bek den e selekshon. Anto aya banda kuminsá apseptá Dick Advocaat. Aya banda bo ta tin e sponsor mas grandi di selekshon di Kòrsou a bisa ku e no ta sigui sponsor e selekshon di Kòrsou despues di mundial. Anto en konekshon pasobra FFK no kier a trese Dick Advocaat komo direktor tékniko di e selekshon despues ku Dick mes a tuma su retiro for di selekshon di Kòrsou pa motibunan familiar i pa motibunan di su yu, pero entre to entre tantu su yu ta ok, tur kos ta ok, anto e e gritonan a bin bèk dilanti ku Dick Advocaat pa Dick Advocaat bira parti di e bira e DT di selekshon pa ku mundial. Nos tin ku rekordá ku ta na dos biaha Dick a laga e selekshon pa motibunan ke ta tin ku bai i awor e kel a bin bèk, e kier bin bèk anto na momento ku FFK a Shona nos ta den programa e ta bira dificil pa nos wak ken kon ta app ku nos. Nos wak e parti aki nos ta abri nos liñanan pa nos wak ku nos ta haña yamada di nos hendenan pa ku e parti aki. Nos a haña un komunikado aki tambe esaki nos lo bai les'é den e mañan ku Dios ke ora nos ta den programa. Pero nos liñanan ta abrí, nos liñanan ta abrí pa nos wak ken ke yama duna komentario. Mientras nos ta sigui bisa bo, e selekshon di Kòrsou tin un DT nobo nombrá pa e pa FFK ku a remplasá Dick Advocaat. Anto mi opinion ta rumannan e kos no no hinka e e mensahenan negativo den kos pa daña un selekshon ku ta riba un bon kaminda. Den mundu di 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 futbòl no tur kos por pasa. Den tur deporte mes awe bo ta bo tei mañan bo no tei. Awor den e kaso aki Dick Advocaat tur rèspèt pa Dick Advocaat el a tuma su retiro pa motibunan familiar motibunan personal i esei ta nifiká ku futbòl sa sigui si. E organisashon tin ku sigui traha si. Anto mi ta sigur ku e organisashon di Kòrsou a sigui traha, nan a kre. Ora bon, ora ku Dick Advocaat a bai, el a bai ku dòkter, ku su staf kompleto. Anto FFK ta tin ku invertí atrobe den un kuerpo tékniko nobo pa atendé ku e selekshon. Anto awor aki nan ke pone Dick Advocaat sea ta banda di e direktor tékniko kual ta un pa mi ta un falta di rèspèt asina grandi ku bo ta bai pone un direktor tékniko banda di un otro direktor tékniko di kualke selekshon di kualke ekipo. ku si no ta nan dos a yega na un akuerdo pa traha huntu. Bo a komprendé? E kos ta mustra mi mas bien, e parti aki ta mustra mi mas bien, hey, mi tambe ke kome for di e boli pa mi bai mundial. Anto bo tin ku saka bo sèn paga pa bo bai mundial. So bo ke bin aden, pasobra lógiko ora bo bin aden, bo ta haña ticket, bo ta haña tur e benefisionan pagá dor di un federashon di futbòl pa bo ta aya nan. Anto mi ta kere bo tin ku paga si bo ke bai wak mundial, bo no ta forma parti di e kuerpo tékniko mas, bo tin ku paga pa bo bai wak mundial. Tur rèspèt pa kualke direktor tékniko ku ta karga e pensamentu ei òf e grupo di hulandesnan ku a purba na infiltrá i drenta na krea desunion den e selekshon di Kòrsou. Bo a trese lei kla pa bo sta. Nan di asta ku ta tin algun hungador. Semper den un selekshon bo tin hungadornan ku ta deseá sierto direktor tékniko, pero e hungador e tin ku kòrda si ku no ta e ta disidí den e selekshon. Ta e federashon ta traha ku ta skohe nan direktor tékniko pa traha e selekshon i mi ta sigur ku hungadornan ku ta pensa, bo por pens'é, pasobra nos tur komo hungador di bala ta pens'é, pero bo no ta ekspres'é. Anto te na ora mes ku bo ekspres'é, bo no ta ekspres'é pa krea desunion den e selekshon òf kualke ekipo, pasobra bo ta traha ku e direktor tékniko ku tin. Supuestamente Boris ta mi direktor tékniko, pero mi no ta, mi no ke pa Boris ta mi direktor, mi ke pa Feliciano ta mi direktor tékniko. Anto ku mi kuminsá ekspresá ku ta Feliciano mester bira direktor tékniko, anto siendo ta Boris a wòrdu nombrá komo direktor tékniko, kon bo ta kere Nos por traha den un ambiente sano, ami ku Boris i nan. Boris ku ta na kabes, lógikamente e lo e tambe lo sinti, anto lo e tuma sierto medidanan ku bo no ta kapta. Kisas manda bo banki òf e ta bisa bo, no, mi no ta konta ku bo, manera un por ehèmpel un Xavi Alonso hasi ku Endrick, òf no? Asina mes ku a ta, no? Bo a komprende? Ke men di pa bo mira kon hendenan ta buska modo di infiltra drenta ku mensahenan, opinionnan negativo pa kibra un selekshon. Hamas i nunka no, den un pais, niun kaminda na mundu No, niun seleccion bo ta haya ta bin típico un director técnico ke drenta na ultimo den seleccion ku tur esei. Esei no, esei ta bo tarea. E tarea ta di e federacion. E federacion FFK ku Gilbert Martina na kabes ta nan ta skohe e entrenador, e e director técnico, anto e director técnico ta bin ku su staff. Tékniko pa nan tra ku mente un mente pa positivismo, pasobra niun direktor tékniko no ta bin pa kibra un selekshon. Esei mi ta kere trese dilanti. Nos liñanan ta abrí, sunan ku ke yama opiná, nan tin mag di yama opiná ku ora bon, bo no tin mester ta djakuerdo ku mi, so ami ta mi opinion m'a trese. Bo ke otro bisa mi ta papia ku e kèns tambe, ta tambe por. Òf no, Boris? Bo por bisa ku nos ta papia ku e kèns? Nos no sa nada, pero ta asina e kos ta hasi. Trese bo opinion dilanti. Nos wak, no, yu no ke yama kisas. Si bo ke papia ku e futbòl di Boneiru, bo ke papia di deporte di Boneiru tambe bo por yama awor aki. Nos tin un par di minüt mas pa nos drei, si nos nos ta yega na final di nos programa tambe. Nos ta warda un minüt. Boris, ki nos tin? Ki nos tin riba programa? Nos no tin nada riba programa e dianan aki. Nada, nada. Awor ki ta futbol so a keda nos pa djarason. Si no? Te ku bo sa si. Ah, ok. Nos ta wanta, nos ta bai konta. Uno, dos, tres. E liñanan ta abrí si, no Boris? No, e liñanan ta abrí. Ate pa mira, ata bo papia liña. Si. Nos ta abri e liñanan pa nos skucha nos oyentesnan kinan ke papia. Nos tin yamada, yamada bo ta den aire felis siman. Rani, bon tardi. Bon tardi. Hende ki me manda un kos pa bo, pasobra me yama haña yamada kaminda ku nan a brua Albert Santiago ku e otro rumannan tin hende no konosé. A manda e potret, dos potret pa bo, ya e por pasa yega nan sa ta. Kua ta Albert Santiago. Ya, Mi ok. mand'é riba e telefòn di Boris tambe. Boris Ah, tambe. wèl bon. Si nos a mir'é, mi ta kere mañana nos ta bai kompartié riba pantaya pa hendenan mira ta kua di nan ta Albert Santiago den e rumannan Santiago. Bon bon. Korekto, danki Alipio. Ok. Si, esei ta Alipio. En bèrdat el a manda e potrètnan pa nos. Nos a mira e potrètnan. Mañan nos ta pasa e parti aki. Nos wak kiko mas hoy. Feliciano ta tambe manda un koki. Nos wak ken Feliciano manda aki. No, Feliciano aki semper ta manda. No, bos, bos, bos semper ta manda. Di kijk eens naar deze TikTok die ik heb gevonden. Saludo pa Feliciano. Ay, ay, ay. Nos ta keda te aki shonante mañan ku Dios su poder. Nos ta bek mañan, rumannan. Punta Blanco Chicken Farm, shona. Punta Blanco Chicken Farm, manera semper. Un tin cuenti aki ta di fiesta, un tin cuenti nada. Nan campaña no, ta pa pueblo e campaña aki ta. Un par raketo. Un galiña, un dollar. Un dollar, un galiña. Dies dollar, dies galiña. Shen dollar, shen galiña. Bo por cumpra henter Chicken Farm di Punta Blanco Chicken Farm, bo por cumpra bay cune. Pasobra tur galiña ta kosta un dòler. Bo por yama nan na numero di telefòn shete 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 sinkuenta diesdos. Bo ta haña Win mes na telefòn, Win ta kontestá bo mesora. Bo ta bestèl bo galiñanan. Ora bon, Win tin e fábrika di webu mas grandi na krioyo, webu òf webu webu lokal. Webu lokal, Win ta esun ku tin e fábrika di webu mas grandi aki na Boneiru. Ku webunan lokal si ku mi ta e úniko tambe no ku tin un fábrika di webu esei ta hendenan di Punta Blanco Chicken Farm anto ora bo bestel bo galiñanan bo mes sa bo ta kore bai Punta Blanco number nobenta bai buska bo galiñanan anto Boris bo sa tòg si bo no sa unda ta keda e galiñanan mes ta reda nan mes. Tende bo ta tende kokokokokokokokok. E galianan ta buta webu. Anto di aya banda bo ta tende kokoyoko. Hey, esei ta e gainan. Kumpra nan tambe pasobra bo benta nan den panchi, riba grill, den fòrnu. Unda ku bo buta nan, nan tambe ta sali galiña galiña. Esei ta hendenan di Punta Blanco Chicken Farm. Rey Firework, Rey Firework ta tira vuurwerk na Boneiru pa abo. E tin permitnan pa tira vuurwerk henter aña. E úniko instancia ku ta tira vuurwerk henter aña ku permit ta Rey Firework. E men si bo tin un evento, un show, whatever, kiko bo ke hasi, Pa loke tin ta trata vuurwerk, bo ta yama rey, pero ku ora bo tin ku yam'el e seis siman, shete siman, shete siman delantá, bo ta yama rey na e number di telefòn shete ocho sinku, nuebe tres, setenta, shete nuebe sinku, sero tres, setenta, einan bo ta yama rey shete siman delantá, anto bo ta bis'é rey, Mi ta bai casa, mi ke un show di vuurwerk. Rey, mi tin un evento grandi cu un artista grandi di afo, anto mi ke show di vuurwerk. Rey ta ei mesora pa e duna bo e show di vuurwerk cu bo ta desea. Bo ta bai divorcia tambe? Claro, bo e ta tira show di vuurwerk pa divorcio si. Pero pa trece pai cas cu mai cas si e ta tira vuurwerk. Ke men bo por yama Rey tambe n'e number di telefon ei. Bo ta haña Rey pa bin tira su vuurwerknan, e mion vuurwerk, e mion evento di vuurwerk, e ta tira nan safe den un ambiente dushi manera bo ta deseá. Flamingo Heavy Equipa di Robby Soliano y tambe Welly ta ofresé bo bintikuater ora di dia, shete bia pa siman, 365 dia pa aña e servisio di chupa beurput. Bo beurput ta yena shona, no preocupa no. Yama hendenan di Flamingo Heavy Equipment mesora nan ta yega na wak e number e number telefon di nan ta shete nuebe seis binti sinku sinkuenta i sinku shete ocho sinku tres shete sero tres shete sero sero seis kuater shete nuebe yama Robby ku Willy mesora nan ta bin ke trucknan di chupa beurput ei ta benta nan ta benta e slang ei den bo beurput hasi zuig asina aki bo beurput ta keda seku seku limpi limpi anto e ta keda ole dushi tambe. Tambe nan di Flamingo Heavy Equipment tin servisio di laba bakinan grandi, nan tin servisio di loader, bobcat, vacuum truck, backhoe, bulldozer. A yama nan manera mi a bisa bo, bo tin tereno pa limpia, nan ta limpia bo tereno tambe pa bo. Ku e prijsnan nos a komprende ta na prijs di famia no. Bo ta paga bo prijs di famia. Bo tereno ta keda limpi limpi, bo beurput tambe ta keda seku seku. Esei ta Flamingo Heavy Equipment. Anto siman a habri, anto den siman nos ta kome un kaminda, kaminda tin kumindanan saludabel, kumindanan krioyo saludabel di kalidat masha haltu mes, bon prepará pa nos kòki ku yama Omar. Lupita na itnan tur ta hendenan di Omira, of no, Boris? Hendenan di Omira. Anto ora ta djaluna ta kiko tin? No, djaluna tin bonchi kòrá aya na Omira. Awe tambe tin galiña stobá, steak di weya, tur bo ta aya na Omira. Nan ta wòrdu sirbí ku sea aros blanku, batata fresku asá, batata fresku alá sea su so òf tambe ku spinashi, berdura rebé òf tambe salada bèrdè bèrdè. Anto si nan ta laga bo sali fi trabou pa bo bai buska bo kuminda, yama e number telefòn ki, 796, 28 26. Nan ta entregá bo kuminda te kaminda ku bo ta. Ora bo tin ku paga e transporte si. Bo ta paga e kuminda anto paga e transporte tambe. Anto mi ta bisa bo mesora tambe, Kome na Omira! Shonnan, ora bo kome na Omira, kere mi wak bo kara den spil, bo ta lanta un dia mas yong. Peter Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa abo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omera sta bende bo for di shetor i mainta, pastechi, kroket, tambe Johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portopot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta mashá gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidroliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. Dies kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock. Di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Germany, Flamingo Party Rent. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i bèrdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. swipe i djis dal bo smile. E ta fásil, sigur i outomátiko. Ora di paga, por swipe pa mi ta safe, mi ta chepe. Tur kaminda ta swipe, no tin no di cash, bo tin ku chepe. Chep òf swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Meinta media, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaluna diesun di mei. Un siman nobo, oportunidadnan nobo, soñonan nobo, pero tur cu nos haci ta nos mes mester ta e protagonista. Nos no por ta para na banda kere ke cosnan cu nos ke, cu nos ta soña cune, cu nos ta ambiciona ta logra di nan mes of ta otro tin cu hacié pa nos. Nos mes mester ta esun cu ta tuma e timon, tuma e rienda den nos man. Tin biaha ta dura largu, E tin obstáculo den meimei, pero si nos ta determiná, si nos ta bon disipliná i nos ke karga nos responsabilidat, nos mes por hasié. Ta konta pa bo individual, pa mi individual, pero ta konta tambe pa pueblo boneriano. Pueblo boneriano ke bai dilanti, ta pueblo boneriano mester tuma e rienda den su man. En por sinta na banda, mira otro drenta hasi, anto despues reklamá. No, nos te kuminsá un kaminda. Kisas nos no ta kuminsá eksitoso ku tur éksito mesora, pero mester kuminsá, kuminsá tuma rienda den nos man. Si nos no hasié, otro lo hasié. Anto ora nos tin nada otro di hasi di para na banda i mira ku duele den nos kurason kon tur loke ku nos mes por hasi, otro bin hasi i bai kuné. Pues, ta keda na nos, no na e otro. No buska niun proteksto. No bisa nada cu ta esai ta stroba mi, no. Abo mes cuminsa. Awe nos ta sigui cu nos, laga yam'é, nos manera di trece nos educacion, informacion dilanti y nos a sigui cu, siman pasa nos a tin Wilfrido Coffie, kende a papia riba su famia, el a papia riba e relacion cu Africa, El a papia ku e kiko katibu a nifiká pa ekonomia di Europa, el a papia riba e krueldatnan, el a papia riba e ròl di religion, un ròl hopi dudoso ku religionnan a hunga den tempu di katibu. En fin, nos ta nos a sigui ke e liña ei, e liña ei ta un dos tin sinku shen aña di Rincon ta bini na kaminda kaminda tin interpretashon, nos a kaba e sali dia di Rincon ku ta dianan ku nos ta selebrá kulturalmente tradishon di e pueblo, identidat di e pueblo. Nos tin nos amigu Bas ku nos ta preparando e famia Coffie via di un jefrou ku mal lesa su stuk awe meinta i manera ta pinta nos lo por haña asta for di Afrika Un di e ancestro ta bibu, pero tambe nos lo mira biba na Merca, na Inglaterra, na Puerto Rico, Corsou, Aruba, Boneiru, en fin. Ta mustra mi hopi interesante pa nos por den e conmemorá caminda nos no sta, di unda nos a bai, con nos a come, con nos a drumi y unda nos ta awe y mas importante naturalmente no pa keda casado futuro. Nos ta enfrenta futuro como victima of nos ta bai enfrenta e futuro exigiendo E igualdat ku nos tin komo hende riba e planeta aki. Manera Konstitushon Merikano ta bisa, All men are created equal under one God. Tur hende ta kreá igual bou di un Dios. E Dios abo ta determiná pero e kreashon no nos tur ta igual. Den e momento ki nos no ta igual, nos ta bai pa e igualdat ei, ku ta tambe.